อีกอย่างหนึงเป็นจำได้ไหมเนี่ย รู้สึกว่า จำได้ไหมเนี่ย ข้าวผัดหมู คณะหมูกรอบหนึ่งแล้วก็ข้าวผัดหมูหนึ่ง Thanks for watching Loving It on Phuket. Don't forget to like, subscribe, and enable notifications so you'll know when the next video is posted. In the meantime, check out some of these other great videos from Phuket, Thailand, Southeast Asia, and beyond. Happy traveling!